Bien-aimés dans le Seigneur, chers frères et sœurs, bonjour et bien peut-être bonsoir. Et tous les abonnés, les amis de TV du Royaume des Cieux, que la paix de notre Dieu le Père vous soit donnée de la part de Jésus-Christ notre Seigneur. Alors bien sûr que je suis de retour et c'est votre frère, votre ami, Pasteur Jacques Charles. Et pour continuer avec cette série d'enseignements basés sur la connaissance du royaume des cieux, sur les mystères et les secrets du royaume en ce temps de la fin. Alors, bien entendu, mes frères et sœurs, on est chargé de vous avertir, de vous mettre en alerte, surtout par rapport à des prophéties qui ont été faites pour cette fin des temps. Donc nous nous sommes rendus compte qu'il est important à chaque instant et pour que l'on vous dise exactement dans quelle phase où l'on est. Car les jours s'avancent et nous, étant qu'enfants de Dieu, étant que fils et des filles de Dieu, nous devons tenir informés de ce qui se fait, de ce qui se passe. Alors bien entendu, bon nombre d'entre nous, les chrétiens, nous ne sommes pas au pied de l'actualité, nous ne sommes pas vraiment en contact avec la réalité à laquelle nous sommes en train de vivre au quotidien. Et parce que tout simplement, peut-être que la religion a fait un travail ou dans lequel nous nous sommes mis à côté, nous nous sommes séparés de la réalité quelquefois. Donc c'est pourquoi que nous devons savoir à coup sûr que les affaires du monde nous concernent en quelque sorte parce que nous sommes encore dans ce monde. Donc maintenant, c'est-à-dire les prophéties vont devoir s'accomplir et dans les événements, dans les actualités, dans l'histoire, etc. Donc nous ne pouvons pas passer sous silence l'histoire et les événements que nous sommes en train de vivre, qui sont des caractéristiques de la fin des temps. Alors, bien entendu, cette initiative nous conduit, bien sûr, vers Matthieu chapitre 24. C'est là que le Seigneur Jésus-Christ en a donné des signes imminents pour la fin des temps. C'est-à-dire, ces signes sont tellement clairs, donc chaque enfant de Dieu devrait en prendre compte, parce que, mes frères et sœurs, les prophéties doivent être accomplies avant que le plan et le dessein de Dieu soient entrés en vigueur dans l'humanité. Donc, au Matthieu chapitre 24, Jésus-Christ a expliqué à ses disciples comment est-ce que la fin de toute chose va se produire. En lisant dans le verset 6, il dit « Vous entendrez parler de guerre et des buts de guerre. » Comme je l'ai dit, mais à maintes reprises, il ne faut pas prendre les mots avec légèreté. Chaque parole qui est dite dans la Bible a une très grande signification. Ce n'est pas sans raison que les mots sont écrits, mais ils ont leur sens et leur signification. Donc le Seigneur Jésus-Christ savait bien ce qu'il voulait dire lorsqu'il disait « Eh bien, vous entendrez parler de guerre et des buts de guerre. » Alors, écoutez dans un premier temps. Vous entendez parler de guerre et des buts de guerre. Là, il ne faut pas prendre les mots avec légèreté, il faut les considérer dans leur cadre. Il dit, gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent, mais ce ne sera pas encore la fin. Une nation se lèvera contre une nation,
un royaume contre un royaume, et il y aura en divers lieux des famines, des tremblements de terre. Ceci constitue les véritables signaux de la fin des temps, parce que le Seigneur nous a conduits vers la guerre et vers les buts de guerre dans ces informations. Maintenant, il faut savoir, mes frères et sœurs, mes bien-aimés dans le Seigneur, à quel moment où nous sommes maintenant. Nous devons nous situer dans la prophétie. Donc, donner une prophétie, c'est important. Savoir lire et comprendre une prophétie, c'est une autre affaire. Et mesurer là, c'est encore une autre tâche. C'est-à-dire savoir exactement le moment fixé, le temps calculé que l'on appelle le temps Kairos, qui est le temps de Dieu. Or, savez-vous que Daniel à Babylone, lorsqu'il priait, il s'adressait à Dieu pendant 21 jours en vue d'une réponse. Ce n'est pas ainsi, ce n'est pas tout simplement parce qu'il le désirait, mais c'est en lisant aux prophéties du prophète Jérémie, eh bien qu'il a pu trouver qu'il devrait y avoir 70 ans, et après ces 70 ans que le peuple de Dieu devait retourner à Jérusalem, c'est-à-dire dans la terre de promesse. Donc c'est ainsi que Daniel, en voyant cette prophétie, il commençait à jeûner et à prier le Seigneur, parce que jusqu'alors, vraiment, le peuple d'Israël était toujours en captivité. Donc maintenant, étant donné que Daniel a eu la capacité de mesurer la prophétie, il arrive à comprendre ce que le prophète Jérémie a bien voulu dire lorsqu'il a fixé le temps à 70 ans. Ainsi, le prophète Daniel se mettait à prier et à jeûner en vue d'une réponse de la part de Dieu pour son peuple qui est le peuple d'Israël. Alors aujourd'hui, il est important non seulement que les prophéties sont données, mais nous devons avoir aussi la capacité de les mesurer, de les calculer en son temps, et enfin de nous situer par rapport à chaque prophétie. Donc maintenant, la prophétie qui dit vous entendrez parler de guerre et début de guerre est sous nos pieds. C'est-à-dire, cette prophétie est en cours de son accomplissement. Donc maintenant, si nous considérons la question de la Russie et l'Ukraine, donc plus que 6 mois et à 7 mois de combat violents qui ont fait rage et des victimes collatéraux, donc vous pouvez comprendre l'ampleur de la guerre, et de jour en jour cela s'aggrave. Il y a tout un continent, tout un ensemble de pays qui se mettent ensemble pour aider l'Ukraine à vaincre la Russie, pour aider l'Ukraine à s'en sortir. Donc tout cela doit être pris en conséquence, mes frères et sœurs, en considération pour comprendre les prophéties de la fin des temps et pour nous situer exactement dans quel moment où nous sommes maintenant. Et deuxième aspect, étant donné que la Russie, l'Ukraine s'engage face à la Russie et les pays occidentaux, bien sûr, plus particulièrement la grande majorité des pays européens qui sont membres de l'OTAN, c'est-à-dire l'organisation du traité de l'Atlantique Nord, un groupe de militaires créé après la deuxième guerre mondiale, plus particulièrement pour contraindre l'Union soviétique qui est devenue maintenant la Russie. Et mes frères et sœurs, bien entendu, donc, ils se mettent ensemble pour combattre l'intention de Poutine qui désire toutefois l'apparition d'une nouvelle empire qui désire en quelque sorte se faire paraître en ces temps pour prouver exactement la capacité nucléaire qu'il possède. Tout ça est entré en ligne de compte. De l'autre côté, il faut voir
également la Chine qui est en train de se chauffer face à une éventuelle invasion de ce qu'on appelle le pays Taïwan, qui a été autrefois une entité de la Chine, mais qui s'est séparée. Et bientôt, la Chine a toujours le grand désir de reprendre le contrôle de Taïwan comme étant un seul peuple. Donc, et cela se chauffe, et aussi les Américains sont du côté de Taïwan pour les aider à combattre la Chine. Donc, ça c'est un autre aspect très important dans ce qu'on appelle les buis de guerre. Maintenant, la guerre s'est déjà fait entre la Russie et l'Ukraine, et cela se poursuit. Et maintenant, quant à la Chine et le Taïwan, donc maintenant, il s'agit bien du buis de guerre. Et troisièmement, il faut continuer avec bien sûr la Corée du Nord et la Corée du Sud, donc qui étaient des ennemis de longue date et des ennemis hostiles. Et maintenant, ces derniers jours, Kim Jong-un veut se faire exposer, veut montrer ses capacités nucléaires et des armes balistiques, des missiles balistiques. Et enfin, au cours d'une semaine, il a pu lancer près de 23 missiles, et drôle de coïncidence, dans les eaux de son voisin, qui c'est la Corée du Sud. Donc, un missile s'est abattu, et cela a provoqué de vives tensions entre ces deux pays. Encore une fois, les États-Unis du côté de la Corée du Sud face à la Corée du Nord. Donc les tensions montent, et on peut assister, surtout dans la presse, il y a des bombardiers américains et des Sud-Coréens qui survolent la péninsule pour donner une réponse par rapport à la quantité de missiles qui sont lancés par Kim Jong-un. Et c'est alors aussi que Kim Jong-un allait démontrer sa force en faisant voler aussi près de 180 avions de guerre tout près de la frontière entre son voisin Corée du Sud. Donc le Japon aussi, tout le monde est en alerte. En Corée du Sud, certains cherchent des abris parce que l'alerte commence à sonner. Donc tout ça s'appelle des buis de guerre. Il faut comprendre bien la prophétie. Donc ça s'appelle les buis de guerre, et pour la Chine et le Taïwan, et pour la Corée du Nord et la Corée du Sud, y compris le Japon. Il y a aussi l'Ukraine et la Russie qui sont déjà en guerre. Et de l'autre côté, les États-Unis qui chauffent ses alliés, et qui en quelque sorte représentent un papa pour ces alliés-là, et qui est tout prêt à réagir face aux menaces. Donc aux menaces des ennemis, aux menaces des pays qui ne sont pas alliés. Donc de l'autre côté, mes frères et sœurs, et pour en finir, il s'agit bien de l'Iran et l'Arabie Saoudite encore. Donc, ces derniers jours, la tension monte aussi entre l'Iran et l'Arabie Saoudite, d'une façon à ce que le royaume commence à s'inquiéter par rapport au soulèvement qui s'est produit en Iran, et on commence à faire des manifestations contre le gouvernement en place, et en exigeant le changement du gouvernement. Et tout ça n'a pas plu au système iranien. Donc par conséquent, on a accusé les États-Unis qui provoquent des soulèvements, et ainsi l'alerte était donnée que l'Iran allait envahir
l'Arabie Saoudite dans 24 heures. Et tout le monde était paniqué et en fait la situation n'était pas du tout agréable parce qu'il y avait vraiment beaucoup de tensions et les gens s'inquiétaient tellement. Donc c'est pour vous dire encore une fois les buts de guerre. Alors mes frères et sœurs, vous, étant que serviteurs et servantes de Dieu, à qui cette prophétie a été donnée, à qui le Seigneur Jésus en a donné l'avertissement de ce qui va se passer, alors vous devez être au courant de ces choses. Vous devez vous situer dans le temps par rapport à chaque prophétie. Donc cela va vous permettre de mener une vie de sainteté. Cela va vous permettre aussi de vous placer en alerte spirituelle pour exactement connaître le moment ou l'heure que le Seigneur va faire son apparition et pour enlever son Église. Donc mes frères et sœurs, il est important, aujourd'hui il n'est plus question à dormir, mais il est question, autrement dit, de prier pour vous, de prier pour votre famille, de prier pour ceux qui ne sont pas encore acceptés Jésus-Christ dans votre famille, donc pour implorer la faveur de Dieu parce que le monde va connaître des moments douloureux dans les jours à venir et on ne parlera plus des gens comme disons avec fierté, on ne parlera plus de soi-même avec fierté, on n'osera plus les épaules pour dire bon c'est moi parce que tout le monde sera placé dans un même panier et ceci dans peu de temps, ça va chambader. Donc, par conséquent, on ne vivra plus parce qu'on a beaucoup travaillé, parce qu'on est ceci, on est cela. Mais tout le monde va devoir vivre par la foi parce que ça va être très douloureux et ça va causer des dégâts. Eh bien, il va vous arriver même à un moment où il sera difficile même pour boire un verre d'eau. Cela peut arriver. Donc, dans ce cas, il vous faut préparer davantage, il faut préparer votre mental pour pouvoir résister dans les mauvais jours, comme l'apôtre Paul nous a dit. Donc, il faut résister dans les mauvais jours. Et à travers le monde, ça commence à chauffer. Et peut-être que vous êtes dans un pays plus ou moins calme, la situation va très bien. Mais je dois vous dire, moi-même, dans mon pays, et depuis 3 mois, je suis presque, je dirais, quasiment enfermé dans une maison et on ne pouvait pas sortir, vraiment, on ne pouvait pas aller travailler parce que il y a des bandits, il y a des gangs qui font la loi, qui font tout et tout. Donc finalement, c'est du kidnapping, c'est tout ce qui est mauvais qui se passe dans mon pays, plus particulièrement là où je suis. Donc c'est-à-dire que la situation va très mal et même pour avoir accès à un verre d'eau, ce n'est pas du tout facile. Donc c'est pour vous dire, voici les signes de la fin des temps. Donc il n'y a rien à douter, il y a aucun doute là-dessus. Donc on y approche petit à petit. Donc soyez vigilants, soyez forts et inébranlables, chers chrétiens, serviteurs et servantes de Dieu, que vous soyez fidèles ou pasteurs ou bien quelle que soit votre position, l'heure c'est de prier. C'est l'heure de prier parce que les choses vont passer comme prévu. Ce sera de mal en pire. C'est-à-dire, les choses vont se dégénérer de jour en jour et de plus en plus. Donc, il faut être à la brèche. Donc, il faut attacher les ceintures et il faut s'accrocher à Jésus-Christ notre Seigneur car il nous a promis « Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. » Amen, amen. Gloire à Dieu, gloire à Jésus, amen. Gloire à Dieu, gloire à Jésus. Alors, c'était votre frère et votre ami, Pasteur Jacques Charles, qui vous en a donné des avertissements et qui tient aussi
à ce que vous soyez alertés de ce qui est en train de se faire par rapport aux prophéties de notre Seigneur Jésus-Christ tirées du Matthieu chapitre 24. Que le Seigneur daigne vous bénir de toutes sortes de bénédictions spirituelles et matérielles au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Au revoir.